Le cow-boy qui voulait une femme tranquille qui en obtint une sauvage qui le chevaucha jusqu'à l'aube. Dans les vastes plaines du Wyoming, en cette année 1875, où le vent balayait la poussière comme un murmure éternel, vivait un cow-boy nommé Jack Harlan. Jack était un homme solide, forgé par les épreuves de la vie sauvage. À 35 ans, il avait chevauché des troupeaux de bétail à travers des rivières en crue, affronté des bandits dans les canyons sombres et survécu à des tempêtes qui auraient brisé des âmes plus faibles. Mais au fond de lui, Jack aspirait à une vie plus calme. Il rêvait d'une femme douce, une compagne tranquille qui tiendrait sa maison, cuisinerait des repas chauds et lui offrirait un havre de paix après les longues journées à cheval. Pas de drame, pas de passion dévorante, juste une existence simple, rythmée par le lever et le coucher du soleil. Jack avait placé une annonce dans le journal local de Cheyenne, cow-boy cherche épouse discrète et pieuse pour vie paisible sur ranch isolé. Pas d'aventurière. Les réponses étaient rares dans ces contrées où les femmes étaient aussi précieuses que l'or. Mais un jour, une lettre arriva, écrite d'une main élégante. Elle provenait d'une certaine Eliza Thorne, une veuve de 28 ans originaire de Saint-Louis. Elle se décrivait comme une femme modeste, habituée aux tâches ménagères, cherchant un foyer stable loin de la ville. Jack, séduit par sa prose mesurée, lui envoya un billet de train et l'attendit à la gare avec une appréhension qu'il n'avait pas ressentie depuis ses premiers rodéos. Le jour de son arrivée, le soleil cognait dur sur la plateforme en bois. Jack, chapeau bas sur les yeux, scrutait l'horizon. Le train siffla, et en descendit une femme qui n'avait rien de la veuve effacée qu'il imaginait. Eliza était grande, avec des cheveux noirs comme la nuit cascadant sous un chapeau à large bord, et des yeux verts qui pétillaient comme des émeraudes au soleil. Elle portait une jupe fendue pour chevaucher, des bottes usées et un revolver à la ceinture, pas exactement l'image d'une dame tranquille. Jack déglutit, mais il se dit que les apparences pouvaient tromper. « Monsieur Harlan » demanda-t-elle d'une voix chaude, avec un accent du sud qui roulait comme un tonnerre lointain. « C'est moi, madame. Bienvenue au Wyoming. » Ils se marièrent le lendemain même, dans une petite chapelle de bois tenue par un pasteur itinérant. Jack espérait que le mariage apaiserait l'esprit agité qu'il devinait chez Eliza. Mais dès la première nuit, il comprit son erreur. Au lieu de se glisser timidement sous les couvertures, Eliza l'embrassa avec une fougue qui le laissa sans souffle. Ses mains explorèrent son corps comme si elles cartographiaient un territoire conquis, et elle le chevaucha avec une passion sauvage qui dura jusqu'à l'aube. Jack, épuisé mais ébloui, se réveilla avec un sourire béat, se demandant si c'était un rêve ou une tornade qui l'avait frappé. Les jours suivants confirmèrent que Eliza n'était pas la femme qu'il avait commandée. Elle refusait de rester confinée à la maison. Au lieu de tricoter ou de cuire du pain, elle sellait son cheval et partait galoper dans les plaines, chassant le gibier ou explorant les collines environnantes. « J'ai passé trop d'années enfermée dans une vie étriquée, Jack, lui dit-elle un soir, alors qu'ils étaient assis près du feu. Mon premier mari était un banquier fade qui me traitait comme une poupée. Je veux vivre, sentir le vent sur ma peau, entendre le cri des coyotes la nuit. » Jack fronça les sourcils. « Mais j'ai demandé une femme tranquille. Pas une Amazone qui court les risques. » Elle rit, un son cristallin qui résonna dans la cabane. « Tranquille ? La vie est trop courte pour être tranquille, mon amour. Viens avec moi demain, et je te montrerai ce que c'est que de vraiment vivre. » Intrigué malgré lui, Jack accepta. Le lendemain, ils chevauchèrent ensemble vers les montagnes rocheuses, où les pins s'élançaient vers le ciel comme des sentinelles. Eliza le guida à travers des sentiers étroits, riant aux éclats quand son cheval trébucha sur une racine. Ils chassèrent un cerf, et ce fut elle qui tira le coup fatal, d'une précision qui impressionna Jack. Au crépuscule, ils s'arrêtèrent près d'un ruisseau, et là, sous les étoiles naissantes, elle l'attira à elle avec une tendresse inattendue. « Je sais que tu voulais la paix, Jack, » murmura-t-elle en caressant sa joue rugueuse. « Mais la paix sans passion, c'est comme un désert sans oasis. Laisse-moi te montrer l'amour vrai. » Cette nuit-là, loin de leur ranch, Eliza le chevaucha à nouveau, mais cette fois avec une douceur mêlée à la fougue, leurs corps entrelacés sous la voûte céleste. Jack sentit quelque chose se briser en lui les murs qu'il avait érigés autour de son cœur pour se protéger des déceptions de la vie. Il réalisa que sa quête de quiétude n'était qu'une peur déguisée, une fuite devant les émotions qui pouvaient le blesser. Mais la vie au Far West n'était pas que romance. Bientôt, des ennuis surgirent. Un gang de hors-la-loi, mené par un certain Black Bart, terrorisait la région, volant du bétail et pillant les ranchs isolés. Jack, qui avait jadis combattu de tels bandits, décida de protéger son foyer.
Il renforça les clôtures et garda son fusil chargé. Élisa, loin d'être effrayée, insista pour monter la garde avec lui. « Je sais me servir d'une arme, Jacques. Mon père m'a appris à tirer avant que je sache lire. » Une nuit orageuse, les bandits attaquèrent. Le tonnerre grondait tandis que des ombres chevauchaient vers le ranch. Jacques se posta à la fenêtre, tirant sur les assaillants. Élisa, à ses côtés, rechargeait les fusils avec une efficacité redoutable. Mais dans la mêlée, un tireur embusqué visa Jacques. Élisa le vit la première, elle se jeta sur lui, le plaquant au sol juste au moment où la balle siffla au-dessus d'eux. Ensemble, ils repoussèrent l'attaque, forçant les bandits à fuir dans l'obscurité. Allongé sur le sol, haletant, Jacques serra Élisa contre lui. « Tu m'as sauvé la vie », murmura-t-il, les yeux emplis d'une gratitude profonde. « Et toi, tu as sauvé la mienne en m'offrant cette vie », répondit-elle, ses lèvres effleurant les siennes. Cette nuit-là, leur amour se consuma avec une intensité renouvelée. Élisa le chevaucha jusqu'à l'aube, leur corps fusionnant dans une danse primitive, comme si chaque caresse effaçait les dangers du monde extérieur. Les mois passèrent, et Jacques apprit à embrasser la sauvagerie d'Élisa. Elle lui enseigna à danser sous la lune, à rire face aux tempêtes, à savourer chaque instant comme si c'était le dernier. En retour, il lui offrit la stabilité qu'elle n'avait jamais connue, un amour ancré dans la terre ferme du ranch. Mais un secret pesait sur Élisa, un passé qu'elle n'avait pas révélé. Une lettre arriva un jour de Saint-Louis, son premier mari n'était pas mort, comme elle l'avait prétendu. Il était un escroc qui l'avait abandonnée, mais il la cherchait maintenant pour réclamer une dette imaginaire. Élisa confia tout à Jacques autour d'un feu de camp. « J'ai fui pour recommencer, Jacques. Je ne voulais pas d'une vie de mensonges, mais je t'ai menti à toi aussi. » Les larmes coulaient sur ses joues, et Jacques sentit son cœur se serrer. Au lieu de la rejeter, il la prit dans ses bras. « Le passé est le passé, Élisa. C'est toi que j'aime, tel que tu es le sauvage, imprévisible, vivante. » Ils décidèrent de affronter le passé ensemble. Quand l'ex-mari arriva, flanqué de 2 acolytes, Jacques et Élisa les attendaient. Une confrontation tendue s'ensuivit dans la cour du ranch. L'homme, un dandy urbain mal à l'aise sur un cheval, exigea qu'Élisa retourne avec lui. Elle rit à sa face. « J'ai trouvé un vrai homme ici, pas un lâche comme toi. » La bagarre éclata. Jacques assomma un acolyte d'un coup de poing, tandis qu'Élisa désarma l'autre d'un tir précis dans le chapeau. L'ex-mari, terrifié, s'enfuit en jurant de ne plus revenir. Ce soir-là, victorieux, Jacques et Élisa célébrèrent leur union renouvelée. Elle le guida dans leur chambre, où leur passion explosa comme un feu d'artifice. Élisa le chevaucha avec une ardeur qui mêlait tendresse et feu, leurs âmes s'unissant jusqu'aux premières lueurs du jour. Au fil des ans, leur amour grandit, forgé dans les épreuves et les joies du Wild West. Jacques, qui avait voulu une femme tranquille, découvrit que la vraie paix résidait dans l'acceptation de la tempête. Élisa, la sauvage, trouva en lui l'encre qui lui permettait de voler sans se perdre. Ensemble, ils élevèrent un ranch prospère, élevant des enfants qui héritèrent de leur esprit indomptable. Et chaque nuit, quand les étoiles veillaient sur les plaines, Élisa chevauchait Jacques jusqu'à l'aube, rappelant que l'amour, comme le Far West, était une aventuresse.